Bek. Bek, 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 bek. Masak, masak sendiri, makan, makan sendiri, cuci baju sendiri. Oi, oh, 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 oh. Apo yo, ah? Eh, jut ayo, ah. Ni namo ayo, ah, ngejut cuma kah? Nyo dapek kambiang mah, Cok? Kalau tadi gaduah dak, kalau sanjo patang iyo ado mari. Nyo ngeja kambiang jantan, kambiang paneh. Kambiang paneh, kambiang kuniang deh dak? Tu kambiang barak. Itak kambiang jantan dikeja liang mah, mako ngembek-ngembek kambiang jantan dikeja wek. Iyo, kambiang kuniang nan kambiang ambo, ngeja kambiang jantan nyo. Lewat kanji yo kambiang mah dak? Kamano mau wek, Cok? Kah, suruah, tanak. Udah tinggi, ngan tanak tu bukan dia. Tu kamu lah batanak. Urang bujang tu iyo. Urang bujang dah tahu ambo bujang apo. Ko nyo umua masih bujang. Bao lah babini, ging. Lah sanjo umua. Babini basabuik. Babini basabuik ka ambo. Ngajak ambo babini, paneh. Ambo dak ngajak, ambo nyuruah pun lah ambo ngajak ambo babini. Ambo nyuruah babini, punyo umua sadar, wak. Payah suruah dah. Ambo caliak kamu ka babini, jo ambo piniang. Kamu ka manaki, piniang pula. Kamu ka manaki ambo ni, guys. Betul. Asa siang hari. Dak nyo babini, awak mancari nggu. Dak nang isak ko. Kan awak santai, Pak. Kito mancari nggu ni. Eh, Cung, babini dengan bujang ni, jauah beda, Cung. Eh, kamu mau babini? Kamu ado cewek surang, ah? Yo. Eh, pokoknyo akhlak lah mengenal lah. Ambo cubo bawa, ambo nelfon nyo lah, akhlak mambawa gitu. Ah. Oh, ambo usul, eh? Itu diadap dulu. Tak kamu apo nyo? Tanyo dulu nak kamu. Eh, kalah sebelum berperang. Ah, cubo dulu lah. Hah? Oh, cubo temunyo tu. Sabana, Pak? Sabana, ramah. Ayo. Ayolah, kelak mau bawa lah, kini mau cari kambiang lu deh. Ayo, ambo nak tanak tu. Ayolah. Bek, bek, bek. Kurang ngorok tak? Tidak, tenang, aman. Bek, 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 manumpai kambiang, bo. Jona di mano pai, Dek? Eh, tahu ada gobang, tapi mano pai, ya? Nyo apo tu, Bang? Awak pai ka itu lah, Dek, ka kafe. Nyo cara apo, Dek? Abang nak itu, nak kenal, ado kawan abang. Nyo babini tu, takonyo cocok, eh. Tu ajak Jona pai lah. Itu baik, Bang. Mudo, geng, gagah, sadang gagah-gagahnyo. Ah, bilang imbau Yona, bilang. Ah, yo, imbau Yona. Yo. Dik. Oh, Dik. Dik. Dik, siko lu, Dik. Namo, Nen? Bela piluak sataru, Dik, abang imbau Yona, Dik. Apo, Bang? Duduaklah lo, ado yang ka bakecek. Namo ado kecek ni, Bang? Deka, abang nan ajak kamu pai ka kafe tadi, abang kan ado kawan. Nyo masih bujang, tapi nyo gagah. Abang cilik, Yona kan, sudah sasurang lah. Jadi, ajak pai kafe lah. Tu ambo suai lah. Ni siapo urang ni, Bang? Ambo gading dak ko, Bang? Belum kenal gila paling kali ya. Abang kawan lah. Nyo, ndak ni kawan abang, Ali namo. Kawan dakek abang. Serah lah, Bang, mano kelok je lah, tanyo kenal lo. Mano pai yo, Cuk? Jago tido ulun tu dah. Oh, Cuk. Cuk. Woi. Ngapo? Jago tido ulun gua. Ondeh, Mak. Kau jago tido kah? Eh, cak mari ka kama lu deh. Lah jam 12, ha? Kau jago tido mu. Dah masuk rumah lu. Eh, pakak muda. Hal yo, mengejut yo, kejut bae dah. Dah, ku bari sika tido, ku bari boyo hari ni mah. Nunggu bos tak, Cuk? Ya, no. Turut je lah lu. Eh, Bang, mandi lu. Mandi lu. Tido buih karing, apo mah payah mandi di sini? Pai je lah lu. Ya, ya. Kuma caro aku, geng. Mereka boleh pamaleh, ha. Ambo nak ajak kamu kerjo. Dak ko, dak upah, dak ko, dak ko, dak ko lah. Sepo tinu damu. Eh, laku ko bos ko. Kalah kuniang lah. Eh, beniang. Tak ada ambo no. Ini dak kuat. Nak tido lah, bos, tak lo. Tunggu tido lo. Ya, ambo mandi dulu. Apo yang ni? Kau mandi dulu. Usah dah kuliah. Ah, usah dulu. Eh, apo mas itu, Bapak? Eh, kamu ngusak tadi lah, Mumi. Apolah kamu ngusak? Apo mas babini, Bapak? Urang babini, Bapak, tingga sudah sido. Nyo pernah kalua lah, Bapak. Ambo umua mudo, weh. Kamu lah tu. Iyolah tu, urang babini ndak buliah tu dak. Ka tingga tak sido kali. Ah, pegang, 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 pegang. Eh, mau usap tu. Ah, lah, usap, usap, lepek, Gek. Lah, ada cing matu lah. Mau usap tu. Lepek, Gek. Kacau. Nyo panamo lah ulah dah ni dah. Ai, dah itu. Ani ngecek awak tingga stan, linyu lah mereka lah. Cuk. Oi. Ni panamo kamu kak? Ah, sikit. Hai. Lah. Payah usap lagi ni. Pas tu lah tu bila. Tu kan. Kamu mau minta apa? Hah? Pak, Pak, urang mano? Bini Pak urang mano? Eh, urang kampung sebelah. Mau ipak malak, senang lah, pen buat mau lah. Nyo mau kamu soal ni. Eh, pen dong. Hah? Kok ipak apo ni, yo, duo agak besi, ha. Lah, kamu tengok lah, lah, lah. Dah duo kamu suah. Eh. Dah juo dah kamu. Mau dah mau. Tu makonyo ubah sifat kamu ni. Kamu tido tinggi aring terus. Eh, dah duo ulah, tu namo lah ulah ni. Eh? Aduh, namo lah. Namo, eh? Baru kape kan ada. Baru kape. Rumah mau dah okey, mau dia rumah gua betul mau lah. Ah, suai. Mau ajak nyo kafe? Mau lah. Mau bini barak yo. Jadi, mau bini barak. Malah, bapak ni, meh. Ah, malah. Tak lagi dek, apa ni, dek? Malah, neh. Malah. Payah mandi je lah. Lah, kau mah. Ayolah. Lacak apo ni? Ya Allah. Lacak parah. Lacak amuak. Badan. lai. Eh, salah lah, dah kamu di dikek, aka. Nah lah. Eh, dah, ya, kama kamu dikek kali ya. Nah lah. Eh, ini pun dikek ni, Pak. Nah lah. Ni panambah kah? Jak tadi manggeser, manggeser, mungkin dah tingga awak. Selo lah, ko mai tu minyak. Ni udah panambah basuang ka angko, abang ndak ado malah gaek, gata, yugo. Ih, ndak ado. Dah salasuang, dah salasuang, eh. Mande jo lapuk, nampak mo? Ambo bakawan jo ambo dah. Ambo mau nang ipa, ambo kini ambo geser-geser lagi. Belum lagi kami ni ambo dah tahu dah, manggai ambo. Lah, lah, balik dulu lah, keluar dah, lah. Ndak, ndak, Kak. Kata. Pakam kata. Ya, tadi ambo lah sebab, lah, lah. Pak, tai, Pak. Oh iyo, Pak. Kecek abang tadi kan ado urang tanyo. Iyo. Iyo, Pak. Tahu dak ni, Pak, Pak? Ambo dak tahu, Pak, dak tahu, Pak. Ha, ayah dia tu. Mani aia nak timbul lagi. Eh, nah, Pak, aduh, mani banyak duit. Tahu dari ibu, Dik? Siapa, Dik? Iyo, kecek abang ni. Ibu nak kenal ni. Dik tahu dak, Bang? Tahu dak? Abang? Abang nyebut apo? Siapo kawan abang kah? Tahu dak? Ni macam tadi, tak kawan di mano? Bilo nyo buat? Tadi waktu tak angkat tanyo lah. Ni di mano pai mari? Iyo, ni nak tanyo awak lah. Ni lah undang lagi di mano, Bang? Lah duo tanyo. Saya akan nanti, Mak. Lah, raso tadi. Cuma tahu dah, Bang, kalau urang gagah mah. Masih cewek nanti, ah. Tak perlu gagah dah. Pilihan nyo batanggung jawab. Tahu dek keluarga awak. Tahu dek abang. Gagah lah pun, ah, udah tanggung jawab. Eh, iyo pulo, Bak. Nan tahu sudah ku awak, Bak. Tapi kok dapek ni gagah pulo salah, Bak. Ni kayo, ni batanggung jawab. Kecek Bak nan tadi kan duo elok tadi. Kelak, ngambiak gagah ajo, dak ado namo dapek topang pun, no. Wak, keluarga awak banyak. Iyo, Nan. Co. Oh, Co. Tido kamu, Ge? Oh, ya. Lah, nak ribut muka. Tapi lah, jadi. Ini kau jadi ke kafe, ya? Hah? Terus sama rumah je lah. Banda, Yang. Bos tak ka buka balik ke kafe kah? Aduh, ipa namo ado nyo ipa ambo, ambo. Mungkin ipa ado di kaki ambo, ya. Indak, kalau ipa ko ne, dak tu, dak tu. Elok. Ni langsung rumah, mano kafe, langsung rumah. Eh, kamu ngapai gilo, lompat kau ya, lah. Pai dari rumah, mau mandi dulu, kan? Ah, pai mandi, kan, eh. Aman, kita dulu. Oke lah, pai kita lagi lah. Kalau nen makan nasi banyak elok. Nan gagah ayo ko, nan kayo ayo ko, nan baik ulah ayo ko, nan satia pun ayo ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Duduk, Cok. Nen. Eh, mano, Nen? Tunggu dulu, Nen. Eh, Pak. Buka lah kawan ni, dengan lagi. Nama? Buka, Pak. Dah. Pak, Pak, buka. Kau lagi kamu, aku yang rendah. Ini nama apa, Pak? Boleh ngekak lagi kamu, aku rendah. Dah, aku rasa. Oh. Pak. Loh, Dik. Kenal lah dulu sama Abang, Pak. Ndak, Rambo. Entah ni, pala buah ibu je gaek. Amun ndak, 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 ndak. Kau makan, eh. Itu ambo baliak dulu lah, yo. Eh, serah Bak kecek lah, ambo ndak, dah, dah, eh. Cung. Oh, Cung, Cung. Cung. Eh, minta maaf, eh. Apo ndak lagi? Apo buat tutup lagi? Minta maaf, eh, Cung, ah. Nah, maaf. Apo ndak lagi? Nah, maaf, maaf, Cung, ah. Mangiko dek adiak kau tu, Cung. Nah, Cung. Weh, weh, lah, baliak. Yo, Cung. Yo lah, baliak, Cung. Maaf nian adiak kau tu. Aduh, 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 aduh.